Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no kuv yuav coj peb los mus seb cov Hmoob nyob rau pem toj siab hauv peb lub sij hawm no nws ua dab tsi lawm. Tam sim no yog lub 10 hli, cov nplej tseem tab tom siav daj rhuv li no xwb. Niam txiv kwv tij neej tsa tseem tab tom hlais nplej xov npoj li no na. Qhov ntawm no yog ntawm lub roob siab tshaj plaws nyob rau saum roob Phuv Looj na yom. No peb cuab kwv tij xeem Lis sawv daws los mus npaj ua kev cai dab qhuas nyob rau hauv lub zos toj tev ntawm no. Ib xyoos tsuas muaj ib zaug xwb. Txhua txhua xyoo txog lub sij hawm no peb yuav tau ib yig tuaj ib tug neeg tuaj los mus ua kev cai li no. Ho ntawm nej tab tom pom ntawm no yog xa los mus rau saum lub roob pas tas kuv twb tsom nej pom ntawd. Qhov no yog ib lub pas dej nyob rau saum hauv roob no, yog ib qho chaw nyob tau kaj siab tshaj plaws li. Tom ntej no tseem yuav npaj ua rau kom zoo tshaj qhov no ntxiv thiab yuav ua rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau tuaj mus ncig los rau tej lub sij hawm ua liaj ua teb tas ho tau mus ncig roob ncig hav. Yog leej twg ho npaj siab los mus koom tes thiab no los ho comment sau ntawv tuaj rau kuv los yeej tau.